Bekkunore juju, patturu turu, aja gorong gahole bekkun suk ago. Changmar dago hoda ekkan agede. Poriye nange ela pela oleyo bile amono nange sona dola. Poriye nange ela pela, amono nange sona dola. Mui je hodan hobatte jangor. Accha, ekku badi guri video, just ekku discussion. Gelle 5 tarik Dangu Nirupam Babu, ex minister Mizoram, bottomano last district councilor MDC electionor elected MDC age. Te luckily Bharat sorkaror bajilo nai. Te ikkunu Dillir goda Bharotot NCST-r ekko member, honorable member, National Council for Scheduled Tribe guri ami hoito bek bage hobor pei. Bharotot ekko commission age, jigun tribal ST, Scheduled Tribe. Te siyot ekko chairman tai, se loge hoi ekko member tan, sigun bekkun mani member, orthat honorable member. Te se iyet ama sanye sigon Changma jadottun Nirupam Babu somba podobi Bharat sorkaro idu peye ba bishesh guri Modi government-or nojorot pocche, Modi sorkaro nojorot pocche je ami Dangu Nirupam Chakmare Changmattun tare lok ei commissionor ekko executive member, honorable member. Te amatte hub huji obar hoda. Ami Bharotot hudukkun tribal agon, North East-ot hudukkun tribal agon, sot sot tribal agon, hajar hajar tribal agon. Te se jadottun ami Changma, hoyekko guri Changma, hoyekko sotteyo je ama Changma jadottun Dangu Nirupam Chakma, te je NCST-r, National Commission for Scheduled Tribe, se commission-or ekko honorable member Bharat sorkare tare baji loye. Teyo very lucky, teyo bhagyoban, amaro nago tolo pore hoda goda Mizoramo Changmagunor ba Bharoto Changmagunor. Haje ikkunu Bharotot jidukkun ST, koror koror je ST agon ama dokke jat, sigunor te ekko malik. Te ta under-e North East hoite aro onekkani mane Bharotot state te in charge age. Te bar bai hoi bara hub huji obar hoda. Siyen do ami je sunnei social media dikke Nirupam Babur ei je podobiyan peye te honorable member NCST-r. Mui hobatte sangotte mui je hongor, poriye nange ela pela ole amono nange sona dola. Ei je dago hoda je mui arambo toyong ikko hongotte siyenor ikko mui jangor. Siyeno poidene mui hobatte sangotte ai. Mui hobatte sangotte olode gelle 5 tarik commissionor pokko onei Dangu Nirupam Chakma Mizoramot ecche. 5 tarik November, te tara mamit jeyon 5 tarik, 6 tarik. Aizawl-ot Lengpui airport-ot pocchegi. Sittun Mamit district jeyon, Mamit oidu jaga ekkan din, di dinor pore berana poredi tara 6 tarigo belle bek gocchon, hintu 7 tarik. Te Mamit-o to tarare onek kiju respect gocchon, receive gocchon, but 7 tarik te nijo gorot, hometown, Kamalanagarot, Chakma Autonomous District Council-or headquarter Kamalanagarot te ami bekkune live-ot o dekkei, Facebook-ot, WhatsApp-ot o dekkei, helicopter-e ta team-o loi, tin ser jonne team-o loi, te Kamalanagarot pocchegi helicopter-e. Ei te je helicopter-e pocchegi, te helicopter-e poranar poredi helicopter-tun lamanar loge loge je mane ei Kamalanagaror ba Chakma Autonomous District Council-or bab-bhei-une je anjuri tare mane receive gocchon, welcome gocchon, man gojeyon. Ei siyenor mui huji pogodang gorongotte. Te mui ekku senotte hobatte jangotte ole, poriye nange ela pela oleyo amono nange sona dola dago hoda toyon. Ortat onyo jadottei te hottoman important ami siyen hobor no pei. Indi sibe ama Changma jat, ama Changma, ama elakar manuj je te semba podobi lonei, se podobir obijo hame ecche. Te tare jannuri mane receive gora oye Changma siri sudome, Changma traditional style. Se lagongotte ama nange sibe je sona dola manyo onyo jado nange obo no obo ami hobor no pei. Je dhoronor guri tare receive gora oye, tare phang gurinei, ak barenei je neja oye, siyen omo hoda huji obar hoda. Ami bekkune social media dekke hub gom lakke. Te sona dolan hobatte sangotte olode Nirupam Chakma honda, Nirupam Babu honda. Ek do te ex minister, politician, mani guni manuj, dui olode Kamalanagar-ottun, Mizoramottun. Te se manuccho do ni uju Kamalanagar-or Nirupam nei ar. Te ekko Bharot sorkaror poinangi mani daitto loye, podobi loye, daitto peye manuj. Te haje sibe ama jat, ama ittun je te goda Bharotor semba daitto goji loye, peye. Te sibere je ami ama Changma ijebe je dhoronor guri ami tare welcome gollong, ejen huji obar hoda. Hitte ami je welcome-an tare dekke, reception je tare gocche siyen dekke omohodo huji obar, hitte sibe ama Changma jat, ama Changma, ama jat, ama rokto, ama gidi, ama manuj, te amono manucchore amone akkol sonman no golle, man no golle, te porojade guribak nai. Te haje je sormanan tare gora oye, mui ei siyen pogodang gorongotte omohodo huji obar hoda, se dhoronor bana Nirupam Babu noi, Changma somajot jara dol ham goron, dol podobit tan, dol daitto penei daitto palan, amar aro sagor muluk muluk leader agon, ta dokke. Thik senne dhoronor hiyo jone bobissode juni somajottun se dhoronor nang hamele poinangi olegoi jadottun, somajottun, sigunore amar daitto age, responsibility agede ami jade somaje se dhoronor manuchunore ingiri sonman gorana usit, man gojana usit, man dena usit. Itte ama jat nang ole amar nang, ta dare ecche ami goda Changmaunor nagodol. Bharotot hajar hajar lokko koror Scheduled Tribe agon. Te goda Bharoto bibinno jagat berebo. Honda ejer non Chakma jidukkun agon Bharotor state-ot, state baine Scheduled Tribe agon, ST agon. Te sigune welcome gotte nangan dakkol tar hamakkai pebak. Tara welcome gotte tare honda hodonde sibe Nirupam Chakma. Huttun bile ibe Mizoramot. Te haje, te nije do nang hamaro nang hamar, tar otitor punyo phole, te ta loge amaro mane nagodol. Te haje ei se manuchchore, ama manuchchore, ama jat ami juni sonman no guri, honna guribo? Te haje gelle 7 tarik enei 14 tarik song roi jeye, Kamalanagarot bibinno jagat bereye te hoito. Ami je tuktak dekke ekka ukku. First dinot do live-an siyen jak jomoge dekke, aro onek jagat jeye, seniyo ekka ukku dekke, te hoito back gocche 14 tarik November Delhi aro. Te ei guroniyan je guri gelogi, se guronar somare tare je man gojeyon, ottonto dorkar, ottonto huji obar, aro bobissode ei dhoronor amattun gorana usit. Te ridi sudom jeni degiyon hub bahini guribar, ecche tare mejangot bad don, pidiyo ban moja huli don, pidiyo moja huli don, traditional te je huttittun pani har, goda onyo jagat sagor sochchota manye lakh manye dekkon, hub huji obar, tare jingiri mane Changma ridi sudome receive gocchon. Ama posabane sen bekkune hobor no pan, ikko bekkune ek dagi mejango no sinibak, ek dagi hutti no sinibak. Te haje je siri Changma ridi sudome, siri sudome tare welcome gora oye, omohodo bahini guribar, te ama jar ijebe daitto age, tare man gojeyon. Te taro daitto age, te je podobiyan peye, ta siduyo mor hodan lumokkoi no lumokkoi, mui mo channel-o adenei ta siduyo mui hojoli ragem ebong Bhogobanottun mongol kamona gorim, ta hamanotte sadi parok, tar je daittoan peye senotte sadi parok, nang gorok, poinangi ok, success ok, ebong Bharotor bek ST uno somare ta nijo jattoyo palle ekka sokko piririni sok, jeni pare seni ham gorok. Goda ST unotte do goriboyo goribo. Aja gorong jat ijebe ama Changma unotteyo je te ecche Tripura, Arunachal, Mizoram, bibhinno jat je Changma agon, bishes guri Mizoramor Changma unor duk sugor poidene. Aja gorong te je ham guribo, sidu lume dibogoi amar hodani. Te haje, te juni nang gorede oi, ama bekkunor nang, te success ok, ta hamanot te sadi parok. Ibeno mui kamona gorong, ibeno mui aja gorong. Te se hodan ekkena badi guri hobatte ejongotte iye dago hodan onusare poriye nange ela pela oleyo amono nange sona dola hon dago. Sibe ama Changma, ama nange te je sona dola, amar mani guni manuj, tare je enne guri sonman gora oye siyen hub dol oye. Bari gom oye. Te sudur aro mujungedi ejette dinot amar sagor muluk muluk leader agon, ojana agon obo, ekko no sinir obo, aro senne ekko ama samarot o beradon, ama dagedi beradon, bazarot ade bazare ole lau pabi or, dekka dekki or obo. Karon bobissotan hone no dege, ecche mui idu agong, helle tui hudu oj, mui hudu ong, hono thik nei, manjor hobal pholile magen. Pot duri hoito amar ikko ama hai guri agonde manujo, onek geni manuj obakkoi, nami manuj obakkoi, je odo goi sat, se dhoronor geni guni manjore amar daitto age, responsibility age. Bekkune man gorana usit, man gojana usit, sonman gorana usit. Te je ok senotte hongotte bari bar bar hobar omo do huji obar hoda, jiyen Dangu Nirupam Chakmare Chakma Autonomous District Council headquarter-ot CADC Kamalanagarot receive gocchon. Se receive-an tar Delhi song tare debak, se record-tan thebo, nibo, degibogoi. Te samnedi je aro tara commission-o team-o goda ebo. Ittun bej jak jomoge aro welcome obo bilinei mui ei aja gorong, ei ajagan gorong. Te je hok, just se poidanedi ekkan hoda hobatte mui ecche video bo badi guri banelung. Onyo aro tomar hojoli thele ba mone hole lagile Changmar dago hoda. Ekku je holung puri nange, ela pele amno nange, sona tola ekkan hodar, ekkan, mane ekkan hodar ekkan birat bijok age, birat meaning age. Lagile samnedi mujungedi ejette dinunot dago hoda loiyo aro onek hissu video banebong, seniyo hobor pana usit. Bottoman pogunor hobor pana usit. Te dago hodayo bekkani gunor lokke ekkano pele dibar nei, Changmar dago hoda jeni age. Seni ekkan hodai ikko bor kahini, ekkan bor golpo oi. Te ja hok, somoi pele aro samnedi mujungedi dago hoda loi lagile aro video banebong. Te ecche de ben noi ar. Bekkune dole theyo, gome theyo, edokkon song mo somare somar budi thela, video bo sela, jara jara sela, toma bekkunore patturu turu. Ju ju, thank you for watching. Ar jara nuo viewers ago, nuo seye ago, doye guri parile, mujungedi uje jebatte, tomar angullo tibi denagan holi no gocche guri, channel-o subscribe goro, like goro, comment goro, channel-o jene mujungedi uje jai. Ittur song ei aja ragei, ei hodani honei, toma bekkuno ecche te parok obong, arokko nuo video loi dega obo. Arok pola juju, patturu turu bekkunore.